Ti Diyos makisarita kada tayo, babayan kada iti senyal, kas iti Ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Kinuna ni Maria, tuy pusok idaydayaw na ti Apo, ket agragsak tuy kararwag, kapoy ti Diyos ang isalakan kanya. Kanalagip na, siya kananunga dipen na, ket manipod ita, awagan dakto ang agasat, dagiti amin na tagkao. Kapoy at dagiti nahindakla na bambanag, na inaramid na kanya, iman nakabalin na Diyos. Imparang na, ipan nakabalin, titakyan na, ket binarawarana, dagiti natangsis, natangkao, ken amin agang dagda. Ilikat na, dagiti man nakabalin na ari, iti trono da, ket intanod na, dagiti nanumo. Pinendeg na, dagiti mabisin, kadagiti ang kakaimbag. Pinagtalaw na, ima-ima, dagiti mapagnuman na Israel na adipen na, ket nalagip na ang asyan, ti Abraham, ket ti amin ang kapututan na, iti agnanayon. Ebanghelyo ti Apo.